Thank you. Mandi bulise abefundisi bonke abakhoyo. Dada no mama. Nosabadala. Abantu abatsha nabantwana. Egameni lika Kristu molweni bazalwane. Amen. Siyabulela kakhulu kubo bonke labazalwane abathathe inxaxheba bake siqa siyibonge kuqala lenkonzo yebusiness. Awuzosibongela angibizanga umuntu ngabomu ebunzimeni uhlale wabalami hlale seduze kwami noba kumnyama yeni kukhanya kwami uyabonelela uyeva ubaba ebunzimeni. Can you please stand up? Umhlaba kodwa wena wedluli silapha Nkosi sihlangene ngenxa yezwi lakho uNkulunkulu onamandla egameni likaYesu ophilayo abantwana bakho abankosi banikele kwenkonzo ibiqhutywa kule ndawo Nkosi yokuqokelela umnikelo Thixo namandla onke osuka enhliziyweni zabo yenza multiplication kwi-banks zabo Thixo namandla egameni likaYesu waseNazaretha ezindlwini zabo kungasweleki into ngegama likaYesu waseNazaretha uJehova igama lakho Thixo namandla ungcwele wena wedwa silapha Nkosi sinikela ngokukhulunywa inhliziyo siyabonga ke Moya Ngcwele wonke basonikela kule ndawo nasiyomlodi ngezidingo zabo Thixo namandla onke kungasweleki into kwipokothi zabo egameni likaYesu waseNazaretha sithi ngalo mnikelo Nkosi bayiqhubeka ivangeli ngegama negazi likaJesu waseNazaretha kuthi ngonesakhiwo sibe kuyaneza level egameni likaYesu waseNazaretha. Siyabonga ke Moya Ngcwele, siyabonga mzali ngegama negazi lakho uba ngumnikelo lo Nkosi wokwakha Nkosi umzimba wakho Thixo namandla onke bambi Nkosi bathethe imezoqhubela kodwa wena unguThixo uya apho Nkosi balila khona. Siyabonga ke Moya Ngcwele abanye Nkosi emithethweni yabo iyabhidlika kodwa le minikelo izokokha lo mitshato ngoba ezwini lakho Nkosi kwincwadi kamanye lakho uthe xa uthetha wathi masiyizise Nkosi iminikelo neshumi uNkulunkulu onamandla onke egameni lasegazini lakho. Amen.
Thank you. Ngicela uqhubele uyesezandla ezikhulu. Uyakuthanda uhlala phansi, eh? Usazawuhlala wena for the usazawuhlala usenalixesha lokuhlala. Usazawuhlala. Ecetshe inyawo zakho sisakwazi ukumisa yima. Yenza ngithini? Are you hearing me? Yes, Tata. Yima. Bring it, sir. Bring it, sir. Bulisele bebathathu next to you and give them a hug, please. 3 of them and give them a hug. Thank you, sir. Thank you. 3 of them. Yenza le nto ndikuxelela yona. Babulise bebe bathathu. Ungahlala phansi ke babulisile. Masibonge Skara, sibonge mfowethu umfundisi uNkosiyani khona endlini. Tani Nkosiyani? Akekho. Utata uNhlali masibonge kakhulu. Bayafika ngoku bebengekho izolo utata uSkara no bebenesingcwabo bebenaso namhlanje enqeleni basuka apha. Khange sibe nayo izolo namhlanje nabazalwane basenqeleni number 3 bakhona. Ikhona number 3 mama ngenyawo. Mani ngenyawo. Yabonga abazalwana inkosi ngibusise. Thank you mfethu. Thank you. Bebenesingcwabo bebenaso namhlanje so njengomkhokheli lapha ke nguye umuntu obephaya eyoqhuba lesa singcwabo. Ndikhala niyazi ke lento ntiba xa kukho yena kukho mina. Abazalwane banale tendency yoba xa kukho umuntu oyongcwaba kulonto bathi bebekhona abantu kodwa umfundisi bengekho. Naba bakhoyo xa bekhona kukho thina. Bungaba aba bakhoyo bungazani nabo uthe uzwazana nabo wazana nami mina ndakwazisa bona. So xa bona bona sikho sonke. Sufuna bangekhoyo yamkela aba bakhoyo. So inkosi kakhulu guys. Ayingoba singaniwoyanga kodwa akho amaxesha njalo. Ngenxa yomsebenzi lo. Nkosi mfethu notata bonke abebe attendela funeral. Thank you guys. Nismele paya kulalali, nasmela kula family, nathi sanimela la. Simxelela uThixo bakhona bangekhoyo abe kumele baba la. Asesingcwabeni bayangcwaba. uNkulunkulu akukhona enye into eniphosileyo tu. Ayikho tu into eniphosileyo. Usuka apho ngingasuka ibe nini ababenefita ngaphezulu kwabantu ebela. Yeah. Thank you very much. Phinde before sidlulele kule ezweni lenkosi samkhele bonke abantu abasiyambele abaqala ukuba nathi ngicela ukubona bonke abantu abaqala ukuba nathi phambise nje izandla sakho wherever you are. Amunhlali uyaphakamisa wanyazamla. Oh, sonke singaba la. God bless you. God bless you, sir. God bless you. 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 Siyabonga.
Siyambonga uNkulunkulu. God bless you, ma. From where? Yes. All right. God bless you. Okay. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Yes, sir. Yes, sir. Upuma. Umfundisi omkhulu uphi? Umfundisi wakho. Ushekile. Ah, saphinde sabonana nje. Vela bake babona nabaphinde babonana. All right. Thank you very much. Wamba wethu mama? Bakuphi? Mani ngenyawo. Mani ngenyawo. Ah, uvela ngithatha nomuntu mani ngenyawo la ekhaya. Omubi. Awu. Sewulahlile. Thank you very much. Siyabonga. Thank you very much. God bless you. Thank you. Thank you very much. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. I think inkosi ngumncedi usifumana ithuba usibulisa uma. Amen. Masicele ubut ozayo azosikhonza. Yeah. Awu. Akakaboni. Akakaboni. Usacula la ngoma yasewisi lethi ndinika amehlo dikhalele phezulu. Yabona mawucula lo ngoma ungacimeli, Dibone khona naba kabangcwele naba bakhona balapha phamani intombi qaqamba wendile phakama qaqamba Mighty West bakhona bala omana bechwechwe bethi sekunjalo mehla wavuleka nabonana ngiyambulela umoya ngcolo themani yekungani futhi i-trend apha ngisenza into engingayazi ndiyanazi but ozayo awuzemfethu awusikhonza asinikeze 2 items nathula nje nathula nje nithulele Yes sir give us 2 items Animzame sawuhlala phansi. Awe ama
Aneliswe. Osweleyo. Awa makamade. Awa Ego,
Jesu Jesu. sisulile uJesu engumuntu ophila nophiwa amandla uyena athi uJesu unathi ngomoya ephakekane sisoku Antule yokugcina ndizakwehla sawuhlangana ngomso. Haleluya. Haleluya. Ngicula kuse apha ngoba ofako balawula yonke indawo. Amen. Haleluya. Ngicula kuse apha igama lenkosi malibongwe. Amen. Phezu kwentaba ansi mama ebukhosi ake nibheke sesilinde sithanda hayi uNkulunkulu ngifisele enkulu abantwana oyimemeze ngifisele iba enkulu uprofeti kuzobanjani ilithixo wami ngifisele enkulu uzophupha aya uzothanisa ngifisele oyini uNkulunkulu enkulu kuzophupha kuzogcwalisa imvuselelo izamanje
noba ukazenzeka phambili uyasangomso kodwa kukhona nje lento angazi noba uzoyazi nalento uyikhwitsha kamandi lento animzame ngezandla. Haleluya. Ufuna ukumbiza ngale ngoma yabo aga ike eya oh piso oh cha abonakala ike ya abonakala alike ya Yabona usangisikela uba make ndiphinde ndiqhube. Ndiyasikelwa ekhaya egameni lenkosi. Ndiyasikelwa ekhaya. Haleluya. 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 Uyinqaba. Una amala. So purple.
come unto you. We surrender our life, Lord Jesus. Nkulunkulu ongcwele namandla onke udumo. Obukhosi ngazimula imbeko namandla sinika wena. Bawo othandekayo umkhonzi wakho eme kule ndawo ezukisa igama lakho ngeengoma. Bawo namandla onke unguThixo athi umbhali ohlala ezindumisweni. Bawo namandla onke siyabulela ke Nkosi ngayo le ndumiso. Bawo thandekayo phinda Nkosi nawe ukusizukisa usincede usinyango usiphilise usikhulula ngalo izwi lakho. Bawo namandla onke athi ocula inxani winhliziyo yami inxanele wena ewe lowo waziwayo ngophilileyo. Sithe nqwadalala Nkosi kule nkundla silinde ukuba wena uthathe iqonga. Bawo namandla onke ume uchile Thixo namandla onke ubhomboloze ngelizwe lengumtyangampo. Bawo thandekayo xa uthetha wena amathambo omile abuyela bubomi. Xa uthetha amangcwaba ayakrazuka. Xa uthetha indalo iyalulama. Atho obhalayo ubani nalo olulanyelwa nayindalo. Bawo thandekayo size apha nezimo zethu sinento ethi intetho yakho ingazilulamisa izimo zethu. Size apha nezifo ezisemizimbeni yethu kuba sinento ethi intetho yakho ingazinyanga ezo zifo. Size apha siphelelwe lithemba sinayo into ethi intetho yakho ingalibuyisela ithemba. Bawo thandekayo simile ke Nkosi phambi kwakho. Bawo thandekayo ukuze uthethe nathi ngabanye. Indlela yokuva kwethu ayifani, eyokuqonda ayifani, eyokubona ayifani. Wena usazi ngcono kunokuba sizazi thina. Usibona ngcono wena nokuba sizibona thina. Sinikela kweke Nkosi elixesha nalenkundla ukuba wena uyithathele kuwe wenza izinto odume ngazo. Bawo thandekayo unguThixo njalo ke othi xa eyenza into ayenze, xa eyithetha ayithethe. Bawo namandla onke uduma amandla imbeko ubukhosi nobukandiba bungabakho noKristu Yesu. Amen. Cela sime ngenyawo. Sisame ngenyawo ngicela sizakwamkela umfundisi ozosikhonza namhlanje. Khona la ebandleni uNkulunkulu uzawuthetha ngaye. Uzawuthetha ngaye uThixo ethetha nathi. Cela sizawumamkela ke ungumfundisi ukhokhela kula branch yethu sinayo eManfre. Ngomnye wabantu uNkulunkulu namhlanje kule mpela veki agqibe kwelokuba makathethe ngaye. Iyamangaza ke into kaThixo ngoba uyavama ukuthatha umuntu omaziyo nomqhelileyo abe esiza nento ongayaziyo ongayiqhelanga. Abantu abaninzi baphulukana naloo nto ke kuba bemazi umuntu bephila naye mhlambi bephila ngcono kunaye baphoswe yilento uThixo ayibekileyo kuye. Ndicela samkele umama umfundisi uMdushane oza kuma esibingelelweni namhlanje egameni likaKristu Yesu. Oh hallelujah, siyohlabelela sithokoze hallelujah uJesu fana bukhosi
owanqoba ngelinye ilanga kamanfethu ngelinye ilanga uJesu sizombona thina sohlangana emafini kongokubi nezinhlini kuphelile sothokoza ngelinye ilanga ngelinye sizobona thina sohlangana emafini kongokubi nezinhlini kuphelile sothokoza oh hallelujah siyohlabelela sithokoze hallelujah uJesu fanele boni khosi yena owanqoba uJesu fanele boni khosi yena owanqoba wasifela uJesu fanele ini khosi yena owanqoba uJesu fanele boni khosi yena owanqoba ngelinye ilanga ngelinye ilanga sizombona sohlangana emafini kongokubi ezinhlungu kuphelile sithokoza oh hallelujah siyohlabelela sithokoze hallelujah uJesu fanele khosi yena owanqoba wasifela uJesu fanele khosi yena owanqoba wasifela thina uJesu fanele hey hey
Hallelujah. Ndicela ke nindincedise sibulise abazali bethu, sibulise umama notata, tata uMpostile egameni lenkosi Yesu, amen. Ndibulise abefundisi bonke balapha ekhaya ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu, amen. Ndibulise abefundisi abasindwendwele ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu, amen. Ndibulise omama osingaye, hallelujah. Ndibulise otata, ndibulise osisi abakhulu, ndibulise youth, ndibulise the godly offspring in the wonderful name of Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Haba wele basentulo hali patale lokanga naba uthontono nobo esi lupa kweni sabo ikameli elina mana iyikuku enokama awuniphathe indlela yonke uze wehlelwe abantwana basethulo abantwana basethulo waliphatha lelo Hallelujah. Glory to Jesus. Manibonge ke igama lenkosi Yesu Kristu. Hallelujah. Ndithathe elithuba ke ndibulele kutata nomama abandiboleke ipulpiti yabo. Hallelujah. Ndisherishe nabo. Hallelujah. Andiyithathi kancinci lonto. Malibonge ke igama lenkosi Yesu Kristu, amen. Hallelujah. Ndiva ukugcwaliswa ngutata uThixo ngamandla wakhe. Hallelujah. Apha sinomxholo esimunikiwe okanye ke esihamba ngawo okwe Proverbs Imizekeliso chapter 31 verse number 10. Hallelujah. Ndicela ke oyifumene andiphe noba kuyiphi na iversion. Jesus. Ncwadi yemizekeliso chapter 31 verse 10. Umfazi onesidima verse 10. Awu akanqabe ngako umfazi onesidima, lingaphezulu le nakumatye anqabileyo ixabiso lakhe. Thank you Jesus. Singahlala phansi.
lizwi lakho Thixo eli lilungile lingcwele linamandla uthe Nkosi lona lisiqondisa endleleni uthe lona Thixo lisusa Nkosi ubumnyama liveza ukukhanya ngalo Thixo siyaphila ngalo Thixo labe egameni lenkosi uYesu. Thank you Father, amen, hallelujah. Umxholo wethu esiunikiwe apha namhlanje ukwimizekeliso isahluko samashumi mathathu ananye kumqolwana weshumi. Ithi ke kuleni version endiyiphetheyo, who can find a virtuous woman, for her price is far above rubies. Amen. Kwenye version andazi noba ngu-NIV uthi a wife of a noble character. Amen. Umfazi onesidima. Ithi ke incwadi iBhayibhile ngubani na ongamfumanayo lo mfazi. Uthi ixabiso lakhe lingaphezulu nakwele korale itsho kwisixhosa andiyazi noba ngu-isixhosa 75 noba ngunoncoko kodwa ikhona iversion etsho ingathi ngu-75 ethi ixabiso lakhe lingaphezulu nakwekorale. Ithi ke enye iversion leke endiyithandayo ithi a wife of a noble character. Amen. Umfundisi uPhillips izolo nanamhlanje uyinyathele kakhulu indaba yomfazi onesidima. Zawuzeka mzekweni ke ukuqhubeka netheme yethu. Ithi ke ngokuphaya lo mfazi awumfumani naphi. Ithi incwadi yeBhayibhile ixabiso lakhe lingaphezulu kwele rubies. Xa bendikhangela irubies ithi it's a kind of a jewelry. Amen. That means into ebugolide. It means le golide ayixhaphakanga naphi. Hallelujah. As ebetshilo umama umfundisi apha izolo nasemini wathi igolide yinto enqabileyo ayixhaphakanga nakubani. As a result ayifunyanwanga ngubani. Uye wenza umzekelo apha ngengca wathi ingca xa uphuma apha phandle yayifumana ingca nakubani ingca is available. Kodwa xa sithetha ngenge this type of rubies uthiwa kunqabile ukuyifumana. So ke ngoku ithi incwadi yeBhayibhile apha xa kuthethwa ngalo mfazi ixabiso lakhe ithi leli version is far above. It means alilingane kwanalo kwaneli lilinganiswana kwanegolide is far more. Amen. So lingaphezulu nakwele golide. Hallelujah. Umfazi ke onexabiso kuthiwa is honorable. Hallelujah. Ngumfazi ohloniphekileyo. Amen. Ithi ngumfazi onobulumko. Komnye unyaka besike sathetha ngale theme kwangalo mfazi onobulumko. Ngoku kusagoca lo mfazi apha kuthiwa lo mfazi ngoku unesidima. Is a noble character. Xa kuthiwa into inesidima akuthethwa nga height, akuthethwa ngasiqu. Amen. So lento isisidima awunokuyijonga kwimbonakalo, awunokuyijonga futhi nakwi-size. Hallelujah. Lento esisidima isuke ibe ngaphakathi. Amen. Kuthiwa ke ngoku unjani lo mfazi onesidima? Nazi impawu zakhe lo mfazi onesidima. Kuthiwa she is a hard worker. Amen. Akuthethwa apha ngabheke la mfazi kuba ningaboleke lo gama. Amen. Kuthethwa ngomuntu apha ozamayo. Hallelujah. Kuthiwa uyi-hard worker xa kuthethwa ngalo mfazi one noble character okanye this virtuous woman. Kuthiwa lo mfazi olunye uphawu lwakhe is fear of God. Lo mfazi woyika uThixo. Amen. Akangonondatshaza wento ehamba ilwatyuza
kodwa ngumfazi woyika uThixo. Malibonke igama lenkosi Yesu. Iphinde ithi iBhayibhile, this kind of woman esithetha ngayo is respect her spouse. Amen. So uyayihlonela indoda yakhe. Hallelujah. Sithatha ngalomfazi ke onesidima. Kuphinde kuthiwe this woman is care for others. Akapheleli nje ngokunakekela isiqu sakhe buyena. Ukwazi ukunakekela abantu abaclose kuye, uyakwazi ukunakekela usapho lwakhe, uyakwazi ukunakekela ibandla. Sikhangele kwalomfazi kuthiwa lomfazi is concerned for the poor. Amen. Abahlwempu lo ohlobo lalomfazi kuthethwa ngaye akangohlohle sakhe, uyabelana, uyabajonga, ubaneliso kubantu abahlwempu. This mfazi esithetha ngaye kuthiwa une wisdom in handling money. Xa kufika kwezoqoqosho lomfazi akatyhafazi, akenzi nokwaba kanjani. Xa ebona imali lo mama akaboni umabona ndi abulawe okanye umabona tshatyalaliswe. Lo mfazi onesidima xa kufika kwezoqoqosho uyonga, akanasafasafa, akenzi ngabuxabhaxabha. Malibonke igama lenkosi Yesu Kristu. Lo mfazi unoqoqosho ekhaya, unoqoqosho emsebenzini, unoqoqosho endlwini kaThixo. Amen. Ndikhuliswa apha ngumzali owayesithi into xa uyisebenzisa waze wayishiya phaya, wayenegama kawayelibiza athi usebenza ngathi uyintontontoni. Wayebonakalisa ukuthi lento ubuyithathile iphindise kule ndawo ubuyithatha kuyo. Amen. So yishiya nje nakanjani. So lo mfazi esithetha ngaye apha ngumfazi okwazi ku-economize. Umama apha izolo, if I'm not mistaken, ndaba kuzolo noba namhlanje uthethe ngokusacrifice. So xa ungulomfazi onesidima, so xa kuya kwezezimali makuye kwinto yokucaba uhambela phezulu ngenxa yale sentananyo ibonayo ekhaya, but yenza the basics zalapha ekhaya, the fundamentals zalapha ekhaya. Amen. Igama lenkosi Yesu masibongwe. Ithi ke ngoku lo mfazi is the woman of worthy. Amen. Mfazi onexabiso. Hallelujah. Ndike ndathi akalo lwatyu lo mfazi. Hallelujah. Lo mfazi endithetha ngaye is live according to the God's will, okanye according to the God's idea. Uphila ngecebo likaThixo. Hallelujah. Lo mfazi ke esithetha ngaye. Hallelujah. Lo mfazi esingaye namhlanje, lo mfazi ozokwakhiwa namhlanje. Into kokubana ekhaya ukuba ngaba kukhona isentanyana ekhoyo, save it, economize it. Amen. Hayi ngokugxabhagxabha. Amen. Hayi ngokutyhafaza. Amen. Uthenga izinto ezi unnecessary for the sake of competing. Live your own life as a woman of a noble character. Don't compete yourself. Musuku piki angithi musukhuphisana. Amen. Nomnye umuntu, live your own life. Phila obubakho ubomi. Malibonke igama lenkosi Yesu Kristu. Ndidluleke ndicela siye kwincwadi kaGenesis. Hallelujah. Chapter 1. Glory to Jesus. Genesis chapter 1. Unfundele phaya uverse number 26. Hallelujah. Genesis chapter 1 verse 26.
verse 26. Wathi uThixo masenze umuntu ngokomfanekiselo wethu ngokufana nathi. Mababe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle nasezintakeni zezulu nasezintweni ezizithozine nasemhlabeni wonke nasezinambuzaneni zonke ezinambuzela emhlabeni. Verse 27. Wamdala ke uThixo umuntu ngokomfanekiselo wakhe, wamdala ngokomfanekiselo kaThixo, wadala indoda nenkazana. Amen. Amen. Ndicela undiphe iversion ndaliba ngu King James ezawuthi dominion. Ingathi ngo King James if I'm not mistaken. Ezawuthi dominion. And God said, let us make a man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over everything creeping thing that creepeth upon the earth. Hallelujah. So God created man in his own image. In the image of God created he him, male and female. Created he them. Hallelujah. Kule ndawo endiyifundayo uThixo ke ulungile. Ndiye ndayihleka apha mompostile xa umama uPhillips izolo ethetha ndathi yoyo wandinyathela lo mama wadla kum. Amen. But ke uThixo ndiye ndamthanda ndathi uThixo akakayithethi into aphinda ayithethe. It means uyayi-emphasize. Hallelujah. Igama lenkosi yeSikristu malibongwe. Yincwadi lena eqhelekile, incwadi yesiqalo, incwadi yeGenesis. Ithi xa uyiqala phaya phezulu, ithi ekuqalekeni uThixo umhlaba wawungenanto, umhlaba wawuformless, kwakusenyanyeni. Ithi ke incwadi yeBhayibhile xa iqhubeka verse 6 verse 7 ukwehla ithi phaya uThixo wayethetha ngezwi, wayesithi makubekho ukukhanya, kubekho ukukhanya, wayesithi isibhakabhaka masithini umhlaba thini, wayesithi makubekho le itsho ibekho. Kongoku apha ku verse 26 simfumana esithi, ndicela uniphindele uverse 26. Wathi uThixo masenze umuntu ngokomfanekiselo wethu ngokufana nathi. Okay. If ukwazi ukujonga kahle kwezi verse ezingasentla akathi masi, wayethetha ngezwi athi makubekho ukukhanya, engakhanga ancediswe athi makwenzeke le. Ngoku xa sifika ku verse 26 uthi phaya, and God said let us make a man. So phaya usebenzisa isininzi which is angakhanga sisebenzise ngokebedala ezinye izinto. Uphaya masenze umuntu ngokufana nathi. It means phaya uThixo uthetha ubuthixo bukaThixo, uthetha ubuthathu bukaThixo, the God the Father, the God the Son, and the God the Holy Spirit. Hallelujah. So phaya usebenzisa that triangular, whereas phaya ebenxa ebesenze ezinye izinto ebedala umhlaba akakhanga athi masi, ebevela athi makubekho, kutsho kubekho kukhanya, athi makubekho lena itsho ibekho. Ngoku apha simfumana uThixo esithi masenze umuntu ngokufana nathi. Hallelujah. Ndiyithanda ke kule version ethi and let them have a dominion. Lo muntu andizumenza nje abe ngumuntu kodwa makabe nobukhosi. Hallelujah. Out of ezinto zonke azidalile, onkomo, zilwandle, yonke into ndalo, yonke into uthi ke ngoku na umuntu lo endimdalileyo must have a dominion. Makongame, makarule, makakhokele. That means ezinto eziphezulu, ezinto azidalileyo uThixo
zizawubhawa okanye zizawunqula emntwini. Amen. Iqhubeke ke ngoku ithi ndicela uqhubeke mother. Mababe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle nasezintakeni zezulu nasezintweni ezizithozine nasemhlabeni wonke nasezinambuzaneni zonke ezinambuzela emhlabeni. 27 Wamdala ke uThixo umuntu ngokomfanekiselo wakhe. Wamdala ngokomfanekiselo kaThixo, wadala indoda nenkazana. God bless you. Thank you. So ithi ke ngoku uverse 27. Akuba uThixo edalile wadala the man and the woman. Izothi enye version wadala indoda nenkazana. Izothi enye version wadala male and female. Hallelujah. Uba siyayilandela kakuhle iBhayibhile ithi xa emdala umuntu wasebenzisa the dust, uthuli lomhlaba, wadala aba bantu. Hallelujah. Udala indoda, udala umfazi. Amen. Ndicela ke ngoku mama wami uleqe undifundele ku chapter 2 kwa ku Genesis uverse number 18, 19 and 20. Ncwadi yeGenesis chapter 2 verse 18. Amen. Wathi uYehova uThixo, akulungile ukuba umuntu abe yedwa, ndiyakumenzela umncedi onguwabo. Verse 19. uYehova uThixo wabumba ngomhlaba zonke izinto eziphilileyo zasendle nazo zonke iintaka zezulu wazisa kuye uAdam. Hallelujah. Amen. Ndiyithanda kwiversion ethi he made a suitable helper. Ithi yabona into yoba akulungile ukuba indoda ihlale yodwa. Ifike kum indinike enye into kanjani Thixo ubuthe kuGenesis wadala indoda nomfazi. How come ngokuba sibona uAdam ngoku sele yedwa enesithukuthezi? Hallelujah. Ithi ke ngoku xa edala lona umfazi nixele bantu abadala qhubeka mama umfundisi. Verse 18. Verse 19. Verse 19. uYehova uThixo wabumba ngomhlaba zonke izinto eziphilileyo zasendle nazo zonke iintaka zezulu wazisa kuye uAdam. Okay, ngicela undiyele ku21. Verse 21. uYehova uThixo wawisa ubuthongo obukhulu phezu koAdam walala. Wathabatha lwalunye ezimbanjeni zakhe wavinca ngenyama esikhundleni salo. Verse 22. uYehova uThixo walwakha ubambo abeluthabathe kuAdam lwaba ngumfazi wamzisa kuAdam. Verse 23. Wathi uAdam, eli ke ngoku lithambo lasemathanjeni am, yinyama yasenyameni yam, lo yena ukubizwa kothiwa ngumfazi. Hallelujah. Amen. Sibona ke ngoku aba bafazi babini kuthethwa ngabo. Ku chapter 1 kuthethwa ngoba uThixo wadala the man and the woman. Iphinde ku chapter 2 isilahle ithi uAdam waba nesithukuthezi. Wabona uThixo uba akulungile. Ithi enye version, I will make you a suitable helper. Ndiza kukwenzela umncedi. Amen. Ithi ke ngoku nalona umncedi oye wenziwa yena uye waphuma elubhabheni. Kukhona lo uye wenziwa ngedust, kukhona lo onguEva oye waphuma yena elubhabheni. Yena xa siva kakuhle iBhayibhile ithi akungoThixo oye ke ngoku wamtha wamenza lona uphume kuAdam. Akanzi ohlukile kulo woqala besiva ngayo kuGenesis chapter 1. Lona esiva ngayo ke ngoku nguEva okanye uEve okanye uEva noma umbiza kanjani na. Lona umfazi ke ngoku wesibini esiva ngaye kwiGenesis kuthiwa yena uAdam uThixo wahlisa ubuthongo obukhulu kuAdam. Walala uAdam. Thixo wenza ioperation wakroboza ubabho.
akubela ukrobozi lubhabho wakhupha akubekhuphile uAdam buqo nothi uThixo uAdam wathi le yinyama yenyama yam lithambo lasemathanjeni am kodwa ukubizwa kwayo kuthiwe ngumfazi. Hallelujah. Ndifuneka ngoku ke sibonisane ngaba abafazi ababini. Nami ke andibhida ndathi hayi Thixo kaloku sozibela uxoki. Mna all along ndazi umfazi oqala ingu-Eve, ingu-Eva. Incwadi yeBhayibhile ayisivezeli iyasifihlela into yoba kuyakwenzekani kulo ebecreatwe from the dust. Ayivezi isishaya ngondiva iyovela kuchapter 2 seyisithi uAdam uvele senesithukuthezi. Ndizibuza uba uyephi lo ebethe umdalile eqaleni. Okay, ithi ke ngoku noxa iBhayibhile ingatsho lo mfazi akabizwa ngagama eBhayibhileni ungayipheruza yonke iBhayibhile from Genesis up to iRevelation akabizwa ngegama uba ngubani lo mfazi wadalwa kunye noAdam because ithi phaya wenziwa ngothuli lomhlaba kunye noAdam. Hallelujah. Ithi ke ngokuna according to the God eyes xa abantu bobabini badala this Adam nalona umuntu endingamaziyo ukuba ngubani kuthiwa according to the God eyes in the spiritual realm abantu they were equal according to God wayengakwazi kubohlula ivalue yabo yayinye in the spiritual realm. But ke ngokuna in the physical realm kufika lona umfazi wesibini ogama lakhe lingu-Eve. Hallelujah. Apho ke ngoku aye wanesithukuthezi khona. Ndicela ke ngoku sihambe sonke. Imbali ithi lona umfazi ongakhange abizwe ngagama igama lakhe kuthiwa nguLilith. Lilith nguye lo owadalwe ekuqaleni kunye noAdam same time according to the in the spiritual realm. Hallelujah. Nguye lo uThixo wamenza ngothuli lomhlaba. Then ke ngoku lo mfazi ngenxa yokufeyila the duties ngenxa yokungafuni usubmita kuAdam wabenishwa in the garden of Eden. Hallelujah. Wasuswa kwigadi yase-Eden. That is why ke ngoku sizawuvela kuchapter 2 isithi wayenesithukuthezi. Ivela apho esasithukuthezi sika-Adam. Uba sede enesithukuthezi nje ekubeni ubuthe phaya kuchapter 1 26 and 27 wambumba ngothi wadala umfazi nendoda. So ke ngoku kuthiwa lo mfazi yena according to the God babelingana. Lo mfazi vukelwa lirhatshi uba ndingayibeka kanjalo wangafuni ukusubmita kulo onguhi. Then ke ngoku amazulu ambhenisha waxothwa. That is why ke ngoku sizovela apha kusithiwa apha uAdam waba nesithukuthezi wathi uThixo akulunganga indoda ukuba ibe yodwa ndiyakuyenzela umncedi onguwabo. Ithi enye version a suitable helper. Ngonjani ke ngoku na lo muntu esithi ungusuitable helper ngulo ke ngoku ongu-Eve. Hallelujah. Gama lika Yesu Kristu malibongwe. Ngulo ke ngoku yena ofike wangu-Eva. Yintoni ke ngoku umsebenzi ka-Eva? Umsebenzi ka-Eva is to support lo. Hallelujah. Umsebenzi ka-Eva is to assist kukumncedisa. Uke wathetha nzamana ndikota kuMama Phillips. Uke wakota uMama Phillips wathi uba sifikelela kumuntu ongutata okanye ke ndiboleka igama elithi indoda kunezinto nobunamandla kangakanani angeke akwazi ukuzenza without uncedo lomfazi. Hallelujah. Ke ngoku uEva
uzobakho ke ngoku kwesisithuba so that azovala lonto. Hallelujah, uzoba ngumncedi apha kweli khaya. Ueva apha uzo encourage, uzocebisa. Amen. Akazuba nazi decisions bekuchiwo emini. Kodwa ezi umfazi awunazi decisions as long as utata ekhona. Uzoba ngumncedi. So uEva uzoba yiphathi yale team. Amen. As utata kukhona izinto engeke azenze. Angikhathali noba imali khona, angikhathali noba intoni khona, kodwa kukhona into angeke azenze adinga this team ye-womanhood. Amen. Adinga umfazi ecaleni kwakhe. Ithi ke ngoku lena lo muntu onguEva ke ngoku uzosiba yisupplier, uzowuxhasa this ndoda ingangakwazi. Ndike ndibone endlini ndingekho mhlambi noba yi2 days, ndivele ndifika umuntu ongutata uba kajonga yo uba kajonga upside down. Hallelujah. So umuntu ongumama ke ngoku uzowuxhasa. Umuntu ongumama kutata is holding a material or the tools. Ukuba utata uyokha apha, umuntu ongumama wakho umsebenzi kukumane ethatha edlulisa kumuntu ongutata ukuze oludonga lume. Aludonga lungekhe lume umuntu ongumama engekho. Umuntu ongumama uba ngaba kuyakhiwa uchola noba sisikhonkwane adlulise kutata. Hallelujah. Umuntu ongumama umsebenzi wakhe kukumane edlulisa, kukumane exhasa. Hallelujah. Umuntu ongumama emtshatweni is here to save. Hallelujah. Ukusindisa. Hallelujah. Kukhona izimpi utata angeke azinqobe mama engekho. Hallelujah. Kukhona izimpi utata angeke akwazi ukuzenza. Umzekelo nje olula. When it comes to a prayer, Mama Gabai, umuntu ongutata uyathandaza kodwa the best ngumuntu ongumama. Umuntu ongutata uzowabetha bemabini abemathathu abeponi, kodwa umuntu ongumama yena funeka ahambe an extra mile. Umuntu ongumama ukhololo lonto. Hallelujah. Ekhaya. Hallelujah. Igama lika Yesu Kristu malibongwe. Glory to Jesus. So ke ngoku ndihalela okanye ndifuna sibuyele ke ngoku kule role yaba bafazi babini. Hallelujah. Benke ndathi ngoku kaThixo wena umuntu ongumama udalwe wanexabiso from the original mandayibeka kanjalo. Kwasekuqaleni wena umuntu ongumama wawuvele waxabiseka. Masibeke ecaleni ke leyo ba uke wangafuni usubmita wathini, but in God's eyes ngoku kaThixo xa evaluisha umuntu ongumama, xa ewayesenza injongo kaThixo, xa wayesenza umuntu ongumama wayenze umuntu onexabiso. Amen. Yeke ke ngoku eyelizwe iyamthatha umuntu ongumama njengenethi yokunyathelwa. Xa ibona umuntu ongumama ibona ipunching bag. Xa ibona umuntu ongumama umuntu ongutata ubona into engahlukunyezi. Yeke leyo. Kodwa ke siyise pha kuThixo. Hallelujah. Igama lika Yesu Kristu malibongwe. Ndicela undifundele kumaGalati chapter 3. Undifundele uverse 26 and 27. Ndifuna ukubona sa the value of a woman. Xabiso. Ncwadi yamaGalati chapter 3 verse 26. Kuba nina nonke ningonyana bakaThixo ngako ukukholwa nikuKristu Yesu. Kuba nina nonke nabhaptizelwayo kuKristu
namambatha uKristu. Verse 28. Akusekho myuda namgrike, akusekho khoboka nakhululekileyo, akusekho ndoda nankazana, kuba nina nonke nimntu mnye nikuKristu Yesu. Hallelujah. Xa ke ngoku uThixo edala umuntu, ndizama ukukuthi qwenge umuntu ongumama, ndizama ukukubuyisela kwiposition yakho umuntu oyifemale. Hallelujah. Into yokuba never ever uzi underestimate, never ever umuntu ongumama uzijongele phansi. Amen. Yazi into yoba uThixo xa wayedala umuntu, wadala indoda, wadala umfazi. Kakuyinjongo kaThixo leyo. Hallelujah. Yekuba leyo ke lona umfazi wangamameli ukuze azo replacewa ngoEve. Ngoku ekuqaleni uThixo wadala umfazi, wadala indoda. Hallelujah. So emehlweni kaThixo, hallelujah, ithi apha kwiGalatians akukho mGrike namJuda. Hallelujah. Uba ngokusiza kuThixo, hallelujah, uThixo akana level apho ake athi hayi lona umthandazo ngomfazi, lona umthandazo ngomuntu ongumama, lena into mayenziwe nguyindoda, lena into mayenziwe ngumama. In the eyes of the Lord, in the spiritual realm, kuThixo sisinje ngalendlela wayesidale ngayo eqaleni. Hallelujah. In the spiritual realm, hallelujah, in the spiritual realm ndiyaphinda, ngoku kaThixo akukho mGrike namJuda. Hallelujah. Ngoku kaThixo akaboni indoda, akaboni mfazi. Hallelujah. Kodwa ubona abantu abazomkhonza uThixo ngelevel eyi-1. Hallelujah. Ubona abantu abazobuyela kuThixo kula position uThixo ebebadale beyiyo. Igama lika Yesu Kristu malibongwe. Hallelujah. So ke ngoku ndizothi kuwe mfazi, sorry to say that, ndizokuthi kuwe mfazi, wake up. Buyisela your identity uThixo bekudale uyiyo. Buyisela, suvuma uunderminewe, suvuma ilizwe likuthathe ngongathi useless, suvuma ilizwe likuthathe njengomuntu oweak, suvuma ilizwe likuthathe njengomuntu oethe ongenakwenza nto. Hallelujah. Back to your position uThixo ebekudale uyiyo. Igama lika Yesu Kristu malibongwe. Buyela kulaa ndawo uThixo wayekudale uyiyo. Hallelujah. Uba singaya kuGenesis chapter 5 ongqina lento unifundela uverse 1. Genesis chapter 5. Ncwadi yeGenesis chapter 5 verse 1. Yiyo le incwadi yenzala kaAdam. Mhlana uThixo wamdala umuntu wamenza ngokufana noThixo. Verse 2. Wadala indoda nenkazana wabasikelela, wabathiya igama elinguAdam. Mhlana wabadala. Glory to Jesus. Injongo kaThixo ngomuntu ongumama, wayevele wamenza wanexabiso from the origin. Wayevele umuntu ongumama xa ejonge a female person, wajonga into evaluable. Hallelujah. Ithi kwenye version isisitya esi-ethe ngumuntu wokuxatyiswa xa ubona umfazi. Hallelujah. Xa ujonga umfazi yinto enexabiso. Hallelujah. Ngoku kaThixo ndithe yeke eyezwe eyokuba ngokuna xa ubona indoda xa indoda ibona umuntu ongumama ibona the victim, ibona into engayihlukumeza, ibona into engayixhaphazi, ibona into engayenza yonke into embi. Kodwa ngoku kaThixo uthi uThixo phaya wathi masenze umuntu ngokufana nathi abe nobukhosi. Hallelujah. Akadalanga male only, udale male and the female. Wathi this female mayibe nobukhosi, mayongane. So ndizowuthi kuwe muntu ongumama unobukhosi. Suzeya, you can do it. Suzi undermine muntu ongumama, you can do it. Suzi undermine muntu ongumama, suzi undermine ungayenza lento yenzeke. Uthi imizekeliso phaya, you are the woman of worth. Amen. You are a woman you are a wife of a noble character. Hallelujah. Unesidima
yiyeke yoba wanantoni wangabi nantoni, kodwa originally wena mntu ongumama udalwe wanesidima. Haleluya. Esidima sakho ke ngoku sisebenzise. Suba into engumama efuna ihleli isizelwa. Be strong woman. Be strong umuntu ongumama. Stand up alone umuntu ongumama ume wedwa. Don't depend emntwini. Hallelujah. Umuntu ongumama soziphilisa impilo yokuhlela uyintemteme ekede intamo. Vuka mama wenze ngoku kaThixo wayekwazi uba une-ability wena. Ngoku kaThixo wayekwazi uba wena you can do things zenzeke. Ngoku kaThixo wena wayekwazi into yoba unezinto zonke. Hallelujah. Awushoti kwanganto, you are complete in the eyes of the Lord. Awushoti nganto umuntu ongumama. Suba ngunonsizi. Hallelujah. Suba intemtemu yima umuntu ongumama umeqo. Malibonke igama lika Yesu Kristu. Ngoba uThixo uthe wadala umuntu ngokufana naye. Wathi lo abantu abadalayo mababe nedominion kuyo yonke into. Akukwazeki ke ngoku ukuba uzoke umane uthi ndiyoyika. Akukwazeki lento uthi hayi mina ndinokwazi. How come? Unobukhosi. Nikwe ubukhosi phezu kwezinto zonke. Hallelujah. Wathi uThixo xa ekwenza wathi ndenza into efana nathi. Masenze umuntu ngokufana nathi. So unguThixo wena mfazi. UnguThixo umuntu wesifazane. Umuntu ongusiso lapho unguThixo kule ndawo kuyo. Hallelujah. Youth lapha intombazana yimuthi qoko. Yazi bi life yakho ntombazana ayixhomekeka ngamtshatweni ukuzime. Hallelujah. Wena single sister osajonga uba noba likhehlanyana awuxhomekanga kakwakhehleni ukuze ube ngumuntu. Wena umuntu ongumama osonotata awuxhomekanga kwakutata ukuze ube ubumama bakho bube buphelele. Ungumama phaqa. Hallelujah. Ungumama qoko. Hallelujah. Wena mama ongumfelokazi awushoti kwanganto in the front of the Lord. In the eyes of the Lord, sorry. Awushoti kanganto, you are complete. So ngoku ndizothi ebusuku wake up umuntu ongumama. Liphelile la xesha lokubumana usizelwe. Hayi ngumfazi. Mfazi vuka wenza farming. Mfazi vuka unxiba igambusi unxiba overall ulime. Mfazi vuka, vuka mfazi, vuka. Zizandla uThixo akunike zona. Uthi do something ngezizandla. Yingqondo le uThixo akunike yona. Yenza into suba intemtem. Liphelile lo xesha ngoku kaThixo wakwenza wane ability yokwenza izinto zenzeke. Don't depend to anyone. Suzimisela ukuyama ngomnye umuntu udla ngokuthi umpostile athi luyame ngaye kusasa angawa, luyame ngaye kusasa kungasa sebizwa ngenye into okuthiwa usisidumbu. Suyama ngomuntu. Incwadi yeBhayibhile ithi baqalekisiwe abayithemba labo lisebantwini. Yemfazi ndizothi wake up. You are a woman of a noble character. You are a woman of worthy. You are a woman of valuable. You are a valuable woman. Unexabiso wena. Qha ke ngoku kunexabiso umuntu angazithembanga. Uyayibona lanto yoba uzonxiba ube mhle. Ngenxa into yoba kuvictimizeke ingqondo. Ngenxa yoba kuhlukumezeke ingqondo. Sekuncoma umuntu ethi awumhle ube manyonywana ungekho sure noba ndimhle noba ndimhlanga. Hey mfazi wake up. Vuka mfazi. Ndithetha kangoku in the spiritual realm kwinto zikamoya. Vuka mfazi. Ndithetha mna kwizinto zikamoya. Vuka mfazi. Ndithetha kwizinto zikamoya. Vuka. Andithethi kwezi zenyama. In the spiritual realm vuka mfazi. Vuka. Suba intemtem liphelile lo xesha. This is the high time. Yokuba simkhonza uThixo sibe ngathi sihambela phezulu. Simkhonza uThixo sibe ngathi sibe kwenye level ngoba uThixo uyasikhumbuza ukuba uthi xa edala umfazi wathi ndimenza ngokufana nawe.
onto ezoba nobukhosi, the dominion, the ruling, arule over these things, arule in the darkness, arule in the finances, arule everywhere. Arule umuntu ongumama. Umuntu ongumama lipheli lixesha lokusizelwa ndiyaphinda. Lento yakho yokusizelwa iduku affecte kwinto zikamoya. Uma ngokuna uva abantu besithi makahaya, shanteli bo sherikaka. Uqonda mina, I can't do this. Lift up the level. Lift up the level. Umuntu ongumama. Nyusa izinga umuntu ongumama. Zikhona izinto ongasoze ufikelele kuzo until you take a step. Zikhona izinto umuntu ongumama ongeke ufike kuzo. Hallelujah. Until you take a further steps. Until uthatha igxathu. Zikhona izinto ezingeke zenzeke. Hallelujah. Ndike ndiqonda uba hey, andiku-understand mama ovela uthi ndihleli andenza into uve kunhlantuzele unezandla hlo, unezandla unengqondo hlo ubugabise ngoba unkedama, unezandla hlo ubugabise ngoba unhlolokazi. What is that? Uthixo ekuphe izandla, uthixo wakuphi ingqondo. Wake up mfazi, wake up. Kwixesha lethu momgabhayi akukho mfazi ebekufanele uba ngokutyeda intamo uthi ndabhujelwa. Yes, wabhujelwa, mayidlule leyo, qhubeka nobomi. Yes, zange nditshata utata ka-Ayakha, ulungile wakushiya utata ka-Ayakha, kodwa go on. Hallelujah. So utata ka-Ayakha wandishiya inyanga zintathu, ulungile, carry on. Hallelujah. Wandithembisa xa nditshata ebethi uzawunditshata yeyu. Hey, unobomi obusendodeni wena, unobomi obukuwe bokwenza izinto zenzeke. Wake up. Hayi utata kabani ukhona uyasebenza khangandithumelela imali. Hey you, this is the high time. Wake up. Unengqondo, unezandla. Msuxhomeka kutata kabani bani. Mayimithane halfway notata kabani bani. Makathi xa esithi utata kabani bani ndithi, and then let's reach the common point, the common ground. Notata kabani bani. Hey mfazi, ubabukele nje bemane bepost istatus bathengisa amayeza empukano sizo, uthule udliwa indlala. Ubabukela mama khabana bapost impahla uthule, you man ubuka. And then wenza ntoni? Woman of worthy, woman of a noble character. Intono yenzayo unothixo mngaka, yintono yenzayo unothixo sidudla sikathixo. Uthixo wathatha ixesha esenza wena, wathi wenza into enobukhosi, into ezokongama. Vuka, do something. Do something. Don't blame your parents. Ngoba zingange zikufundisa inamsebenzi ngoku kule ndawo okuyo. Do something. So blame uba ndazalwa kwikhaya elihlupheka. Ayinamsebenzi ngoku sowulapha. Thatha igxathu ke ngoku kule nto okuyo ngoku and carry on the baton. Amen. Lipheli lixesha youth olibele ukuthi ntsho amehlo. Ngabula tata umpostile besithi ndinika amehlo ndikhangele, uyokhangela lize litshoni ilanga futhi liphinde liphume ukhangela. Khawufukuze. Khawufukuze. Uthixo uthi xa edala ifemale wadala into enengqondo. Akakhanga adala esidididi. Ubudididi heya lapha according to God. Xa ethetha ngomfazi uthetha ngo-wise person. Thetha ngomuntu olumkile xa ethetha nge-female. Anthethe ke ngokulo tshatile qha. Uba uthi fi jokuwe. Uthixo wadala into elumkile. Akadalanga siyoyoywane ezohambe siqhathwa. Umane uvuma kokuqhathwa, wadala umuntu onobulumko. Busebenzise kokobulumko, busebenzise ubulumko obunikiwe nguThixo. Hallelujah. Busebenzise ubulumko obunikwe nguThixo.
suba into ihamba ifathula. uThixo wathatha ixesha uthi uThixo xa ekwenza wena nawe, he and she, wathi masi kwezinye izinto ezebevele nje enze, kodwa kwathi xa kuzokwakhiwa wena kwabiza uba makabize the Trinity, ubuthathu bukaThixo, makabize uyise, makabize unyana, makabize umoya ongcwele, ngoba kuzokwenziwa umuntu into enexabiso. Unexabiso wena, nto kunawo unexabiso umuntu ongaziqondi, ongazaziyo. Uyabona uba ungathatha igolide uyibeke empumlweni nehagu awuthethi, because ihagu yona iyihagu, ibona nje lento ayazi noba yintoni. Is like ke ngoku xa nawe uThixo ebeka into ezinkulu kangaka kuwe, but azibeke emntini o-useless, emntini ongazucinga, emntini ongazi ukwazi uba yeyiphi value endinayo kuThixo. Unexabiso kuThixo. Hallelujah. Ndicela ke ngoku esibuyele in our position. Hallelujah. Umuntu ongumama, female lapha endlini, sibuyele kwiposition yethu uThixo wayesidale ngayo. Sibuyele the origin of a human. Hallelujah. uThixo uthi phaya xa edala umuntu, akamdalanga njengenkomo. Inkomo uyidala inkomo, nedonki wayidala idonki, nolwandle walidala lalilwandle. Kodwa xa edala the humankind, ithi lento wayenza yayifana naye, wenza image. Ithi phaya eqaleni lento wayibumba, wayibeka phaya, wayenza unodoli, wasebenzisa imphefumulo ephilileyo, waphefumula kulento ibingathethi. Kwenye creation le asiva ubebeke wathatha imphefumulo yakhe nguThixo wayiphefumulela. Ngumuntu kuphela. Hallelujah. Ngumuntu kuphela. Masibuyele ebuthixweni. Hallelujah. Inqalo lento uyenzayo masibuyele kuThixo. Yindlalo lento uyenzayo masibuyele kuThixo. Ngumaphuce le umenzayo. uThixo wakuthenga ngento enkulu kangaka, wathatha umphefumulo wakhe waphefumula kuwe, kwavela wena, the humankind. Yindlalo le uyenzayo. Hallelujah. Gama lika Yesu Kristu malibongwe. Hallelujah. uThixo makabe mkhulu phezu kwezinto ezikwehlelayo. uThixo wethu makasukongame phezu kwezinto zonke ezikwehlelayo, phezu kwendlalo ekwehlelayo, kodwa uThixo makasuka abe nguThixo. Glory to Jesus. Kukufelwa ofelwayo, kodwa uThixo mabungamsusa ubuthixo bukaThixo. Glory to Jesus. Umuntu nantoni ekwehlelayo mayingabi yo bridge engadala ubuthixo, ubuthixo babuthathu bukaThixo bungaveli kuwe. Neyiphi challenge odibana nayo mayingamsusa ubuthixo bukaThixo kuwe, nobuphi ubunzima ojongene nabo, kodwa ubuthixo bukaThixo mabuhlale bunguThixo. Glory to Jesus. Hallelujah. Balulekile wena, balulekile kuThixo, balulekile. Ndizothi namhlanje zocela umngeni, wake up, take a further steps. Buyela kwi-origin yakho, buyela kwela xabiso uThixo wayekudale ulilo, buyela kwela xabiso uThixo wayefuna umkhonzo unguwe. Hallelujah. Buyela kula value uThixo bekudale wayiyo. Gama lika Yesu Kristu malibongwe. No regardless yintoni ekuhlupha endleleni, kodwa uThixo makasuka abe nguThixo kwizimo zonke, kodwa uThixo makasuka ongane, mfazi onexabiso, mfazi onesidima. uThixo wethu makangaphazanyiswa nayenye into. Incwadi yeBhayibhile ithi intoni na enokundohlula elubabaleni lukaThixo? Ithi ingaba yindlala na? Ithi ingaba yintshutshiso na? Ithi ingaba likrele? iBhayibhile ithi nakanye. Yintoni wena luntu uzidimothayo? Yindlala qha likwenza wehlisa ivalue yakho yobuntu? Yilento ukuxakekisileyo le yenza ubuthixo bukaThixo bungenzeki kuwe? Ngaba abantwana abancilayo abenzela uba ihle ivalue yakho kuThixo? Yo. Ubuthixo bukaThixo
wabungadimoyithwa nayenye into. Ithi incwadi yeBhayibhile ukuba uThixo unguThixo uyawusihlangula. For that matter noba kasihlangulanga kodwa he will remain enguThixo. Uyakuhlala enguThixo uThixo. Makangatshintshiswa sesimo ukuso. Hallelujah. On these days abantu tatumpostile beze kwi-prosperity. Bamkhonza uThixo kuba befuna iprosperity. Uba bekuthiwe uzoba nendlu, uzoba nebhasi, uzezokhangela ibhasi not uThixo. Yakungabikho ibhasi umkile uthi lanto ayisebenzi. Ayizusebenza just because you shift the position. uThixo bekubekele kuyo uye wazokhangela wena the prosperity. Buyela kulanda Thixo wayekwenzele kuyo. Ibhasi luyikhangelayo ayizubakho until uThixo aveze ubuThixo bukaThixo. Ndandifudula nje kunomhlabelelo owusithi nasemanzini abilayo nasemlilweni ovuthayo ndahlala ndikhonza uThixo. Wena uloluphi uhlobo lekholwa elilizothi ubalikela vivinywa selithwala izandla libuya umva lithi ndiyayeka. Let's back to our position. Lento uThixo ebesidalele kuyo. Let's back to our original. Lento uThixo ebesidalele kuye eqaleni kuAdam. Wathi xa esenza umuntu wathi wenza into ngokufana naye. NguThixo wena. Tokunaye awuziqondi. uThixo kakohlulwe. Hallelujah. Ezinto zikulilisayo ayizizi zinqalo. Zinqalo ezinto zikulilisayo. Zinqalo. Hallelujah. Uthe uThixo wena you have a dominion. Unobukhosi. Likulilisayo wena woliliswa into obungasuke uyithethele. Uthi uThixo wathi let's make a man with our image. Wena woyiswa into obungasuke uyithethele uthethele isimo uthi isimo listen the voice of the Lord. Wena uliliswa into obungayithethela. Hallelujah. Umhlabelelo uthi indalo yonke ithi akuwe mhlekazi. Hallelujah. Wena zonke izinto zixhomekeke kuwe. You have the authority. Unegunya lokuzithethela. Into eshotayo kuwe speak the word. There is the power in the word. Kukhona amazwi, khona amandla ekuthetheni kwakho. Amandla khona. Tokunayo kudingeka uyela kwiposition. Uyela kwiposition. Buyela kwiposition. As long as ungekabuyeli kwiposition zonke izinto ezingathi ziyi-challenge kuwe zisazaba yi-challenge until uThixo umazi unguThixo. Hallelujah. Until uThixo umazi engumphilisi. As long as usenenye into manje uyibheka xa kusithiwa nazi iwulu umani ucinga kabini umani uzebe uyeziwulwini usazokuthi xa kuyeka until umazi creator. Hallelujah. Gama lenkosi Yesu Kristu malibongwe. Ndicela ke ngoku sisazawucela omama eze ngaphambili. Hallelujah. Let's back to our position. Thixo wena ukudale wanamandla. Thixo xa bekudala akakudalanga ntemtem, akadalanga ntemeza, kodwa udale into eqiniqi. Udale into ezokwazi ukuthethela isimo kube njalo. Hallelujah. Let's back to our position. uThixo wathi ndenza umuntu. Let's create a male and a female. Wawukhona nawe pha xa kwakudala uAdam. You were there. Gama likaYesu Kristu malibongwe. Wawukhona umuntu wesifazane xa uThixo ethatha ixesha esenza umuntu wawukhona. Ngoku iyavela phi le yobuzeye. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up female. Stand up female.
Stand up family. This is the high time yokuba simkhonze uThixo. Hallelujah. This is the high time yokuba sibuyele kwiposition yethu. In the name of Jesus. Stand up female. Betheke umama obethethe imini wathi sonke sizizo ngoba uThixo akayondoda kangumfazi. Amen. Umama esathetha ngaphambili umama umfundisi uMdu uthi masithi malongame ulawulo likaThixo. Ndifuna ebusuku kulento yongamileyo lingakulalisiyo. Lecaba yongame ngaphezulu kolawulo likaThixo ebomini bakho. Isengaba ngabantwana, isengaba ngutata ekhaya, isengaba sisimo sobungafumani imisebenzi, kodwa ikhona lento ebusuku uThixo sizawutsho sithi Thixo kwesasimo sam malongame ulawulo lwakho. Sizawuthetha ngezi sebenzise ifaith sithi malongame. Uthe umama umfundisi uMdu uthi silinikiwe igunya, sebenzisa elogunya ke agqibothetha ngalo. Silinikwa sonke eligunya, alinikwanga mntu ngamnye ulinikiwe eligunya. Lele ebusuku sizawusebenzisa elogunya sithi ekhaya kwaJibheni malongame ulawulo lwakho, kwaNcatsha malongame ulawulo lwakho, eMqanduli malongame ulawulo lwakho Thixo, apha Ngqwarha malongame ulawulo lukaThixo. Sinika ubukhosi, sinikiwe igunya, siwunikiwe amandla. Ebusuku uthi mama uMdu phakama mama, uthi phakama mama. Njengoba siphakamile nyani physical, masiphakame na spiritual. Phakama mama. Sizotsho inoba lenkonzo iziselo special kuyacaca babe sit down ngendlela emangalisayo. Kodwa uThixo ebusuku uzothi phakama noba ibinto libikudobela likwenza ube down. Ebusuku uThixo uthi phakama. Ndifuna uthi nami boleke ligama ndithi phakama mfazi. Le meko ucimbi ngaphezulu kwakho ayikho ngaphezulu kwakho because ulunikiwe igunya, ulunikiwe ulawulo. Uzawutsho uthi yongama Nkosi. Sizawuthandaza sithi phakamela isimo sam, phakamela imeko yam, phakamela umtshato wam, phakamela ikhaya lam, phakamela ibandla lam. Malongame ulawulo lwakho Thixo. Ndifuna ebusuku sikhwaze kakhulu, sithandaze sithi malongame ulawulo lwakho. Masithandaze ebusuku Nkosi, siyathandaza singaba abafazi base-CPM uzosiphakamisa ebusuku. Siphakamile ngoba siphakanyiswe nguwe. Kuyabonakala zikhona izinto ezifike zasithoba. Ebusuku sibulela ukuphakanyiswa, siphuma kule nkonzo siphakamile, siphuma Nkosi sibuyele back position zethu. Ngoba wasinika ulawulo, wasinika igunya, wasinika amandla, wasinika ubukhosi. Siyabuyela Nkosi kwiposition yethu, siyaphakama sithi malongame ulawulo lwakho emitshatweni yethu, malongame ulawulo lwakho emakhayeni wethu, malongame ulawulo lwakho. Phakama Nkosi Yesu, phakama Mhlekazi, phakama ndinguye, phakama sifungile, phakama maxhaba yakhawuleza. Yengama Nkosi esimeni zethu, yongama Thixo, yongama, yongama Thixo, yongama. Phakama Nkosi, phakama ebusuku. Singani izibongo zethu, siyalibonga Nkosi izwi lakho. Thixo wethu onamandla liwaqinisile amadolo ethu. Noba besingabafazi sigevezela amadolo, kodwa ebusuku izwi lakho liwaqinisile amadolo ethu. Ngoba izwi lakho liyawaqinisa amadolo ethu, lisusa uvalo, linika inhlanhla, liyasikhanyisela endleleni. Siyabulela kakhulu Thixo wethu, siyakuphakamisa. Phakama Mhlekazi,
phakama egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Sangathi siyaqala somandla kwakwazi uba kukho uThixo njengawo. Siyabulela ke Thixo omkhulu, siyabulela ngabantwana bakho othethe inhliziyo yabo uThixo wethu uthetha nathi. Nathi somandla sibulela uvulwa nguwe indlebe zikamoya. Sesizawuphuma ke Nkosi engcwele. Sithi phuma nathi Thixo wethu ushiyeka apha moya engcwele. Kuhambe nabahambayo somandla besiya kwindawo ngendawo abalala kuzo. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha